Beannaí Dé dhaoib agus tá 100,000 fáilte romhaibh isteach ag clár na seachtaine seo. Bean as Rann na Feirste ó dhúchas ach atá ina cónaí anois i nGaoth Dobhair a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Go deimhin ní chuireann an teilifís isteach uirthi seo ná aon fhaitíos uirthi ar bhealach ar bith mar tá cleachtadh mhaith aici air. Bíonn sí páirteach sna sraith clárachaí CU Burn, Gleann Ceo, Luí na Gréine agus FFC. Agus, ach an oiread le go leor eile as an taobh tíre féin, chuaigh sí go hAlbain nuair a bhí sí an-óg agus chuaigh sí ag obair ansin. Is ann a phós sí agus abhaile a tháinig sí ar mhí na meala agus d'fhan sí sa mbaile. Deireann sí féin go deimhin go bhfuil sí ar mhí na meala ó shoin. Sin í Maggie Barr. Do 100,000 fáilte romhat a Mhaggie. Á, go raibh maith agat. Agus fáilte go Conamara freisin, ar ndóigh, bail ó Dhia ort. Cén uair a chuaigh tú ag aisteoireacht an chéad lá riamh thú féin? Bhuel, an chéad uair ariamh a chuaigh mé ag aisteoireacht, bhuel, bhí muid iontach óg. Agus thug an fear seo isteach, d'inis sé an scéal dúinn. Agus sin anois a deir sé, craobh an scéil agus thig libh féin craiceann a chur air. Agus ní raibh script, ní raibh a dhath ar bith againn. Ach go díreach cibé ba mhian leat a ráit. Ab é anois aimsir scoile ab ea? Nuair a bhí tú ag dul ag an scoil ab ea? Ó bhí mé iontach óg. Sea. Thart fá 14 bliana nó mar sin. Agus ab in é an cleachtadh a fuair tú ansin ó thaobh méid aisteoireachta a bhíonns tú a dhéanamh gan an iomarca scripteanna ná an iomarca scríofa. Is fearr leat a bheith nádúrach leis, mar a bhíonns tú. Ó, go díreach ag caint, mar bheith ag caint le sa bhaile ná mar bheith ag caint le duine ar bith. Sea, sea. Ach ar ndóigh ní raibh aon déileáil agat le aisteoireacht ar an teilifís go dtí le roinnt blianta. Ó, ní raibh, go dtí gur thoisigh CU Burn agus sin an chéad uair a chuaigh mé an ag aisteoireacht. Sé chaoi hiarraidh ort páirt a ghlacadh ann agus. Hiarradh orm agus. Cé dúirt tú? Dúirt d'ionad ar an bpointe? Ó, bhí lúcháir orm. Bhí. Bhí. Na, bhí dúil i gcónaí agam in aisteoireacht agus nuair a chuala mé go raibh sé ag dul a bheith ar an teilifís, dar liom, ó, bhuel, cinnte beidh mé ann. M'anam go mbeidh Maggie ann agus bhfuil soicind ins muid isteach breathnóidh muid ar bhlaiseadh beag anois den chéad chuid a raibh tú ann i CU Burn. Feicfidh muid anseo agus thú sínte sa leaba agus gan mórán dóchas a'd asat féin chor ar bith agus thú ag caint le, tá sé chomh maith a rá le John. Ná bí ar ais nó thoir. Nuair a d'fhág do bhíthin cúpla lá seo thart go mbeadh leat. Tá, tá eagla orm. Eagla mhór. Seo, seo, a mháthair. Is cuma liom. Tá an rud socraithe agam. Agus ná déanfaidh-sa dearmad den rud a d'iarr mé ort. Dhéanfaidh mise sin. Ní rachaidh mise a luí oíche ar bith gan an paidrín a rá. Ach ní hé. A dhéanfaidh na Doyles mo shárú agus ná lig do Charlie Byrne a theacht do mo chomhair. Coiscfidh tú Jerry. Ní amháin a thug sé sin ar mo mhac eile uaisle. Bhí sé ag dul a chreimeadh dóigh amháin ná dóigh eile. 'S nach fada an lá go mbeidh na Doyles le do shárú a dhéanamh. Bhuel, ná lig do Charlie Byrne a dhéanamh. And that is that. Do mo chóta. Tá mé fuar. Sin é anois a mh'anam a Mhaggie. Cuimhne a'd ar an lá a raibh tú á dhéanamh sin? Ó, tá cuimhne mhaith agam air. Tá, tá. Go díreach, tháinig siad, chuir siad scéala go raibh mé a dhíobháilt fá choinne pháirt a ghlacadh ach ní raibh ach lá amháin go díreach go dtí go dteachaidh muid suas. Sea. Ní raibh tú ag iarraidh go dtiocfadh Charlie Byrne le do shárú a dhéanamh. Bhí beagán faitíos roimhe. Ó, Charlie Byrne. Ar nós as an áit chéanna sibh ab ea? Bhí tú as Rann na Feirste is ann a rugadh agus a tóigeadh Ó, as Rann na Feirste. Agus an sloinne a bhí ort sular phós tú, an sloinne céanna le C.U. Byrne? Ó, sé. Gaol agaibh le chéile? Bhuel, bhí mé féin agus athair Aodha Devaney. Aodh Óg, bhí muid col ceathar. Ó, b'in é an chaoi. Agus Devaney a bhí ormsa sular phós mé. Tá sea, sea. Cén sórt páirt anois is maith leat a dhéanamh nuair a bhíonns tú ag déanamh ag aisteoireacht? Cén rud is éasca a thaganns leat agus is maith leat a bheith a dhéanamh? Ó bhuel, tigeann siad uilig go héascaí liom. Ná, sílim féin nach mbím ag aisteoireacht ar chor ar bith, go díreach insíonn siad domh goidé abair mé agus deirim na rudaí sin go díreach. Ní bhíonn mórán scríofa agat? Arú ní bhíonn. Bíonn fuair siadsan script dúinn ach ní amharcann muid siar air. Deireann tú do chuid do bhealach féin é? Déanaim mo bhealach féin. Agus ar ndóigh bíonn spraoi agus spórt ag an dream a bhíonns ag breathnú ar ar an rud seo ar fad ach níl níl cur síos ná inseacht scéil ar an spraoi agus spórt a bhíonns agaibh féin ag plé leis sin. Bíonn, bíonn spórt is spórt againn. Agus is deas liomsa ag castáil leis na daoine seo. Agus sílim, sílim go mbím óg aríst nuair a thosaím ag caint leofa sin. Cé acu de na cláracha anois is mó a bhain tú taitneamh as, déarfaidh muid? Bhuel, déarfainnse gur Luí na Gréine an ceann ba mhó ar bhain mé Ab é? taitneamh as. Bhuel. Ó bhí an chuid eile ceart go leor ach Shíl mé go raibh luí na gréine iontach maith. M'anam go raibh tú ar na maidí anseo go maith anois, bail ó Dhia ort, luí na gréine sa bpíosa beag seo atá muid ag dul a 'spáint anois. Ní raibh an bhrush i bhfad uait agus bhí tú in ann í a úsáid go maith. Breathnaigí air seo anois go bhfeicfidh sibh. Goitse, bhfuil tú ábalta éirí? Ó, ó, coinnigh go raibh maith agus, ó, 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 ó. Ó dhéanamh mothú a bíonn Magnus. Mar bunny what had to try. Cad é tá tú a dhéanamh? Ní hea, cad é tá sibhse a dhéanamh? B'fhéidir go ndéanfaidh sibh amadán de Bhertie, ach cha ndéanfaidh sibh amadán ar bith domhsa. Bhuel tá amadán ar bith sa teach seo, sé tusa atá ann. Tá dul an tusa amadán a bhí ormsa. Bhí fhios agam nach raibh ionat ach trollop a cheann a tharraing mé. Ach tá tú á chur chucu inniu. In ainm Dé, stadaigí! Bella, níl sé mar shíleann tusa. Tá sé sceantaí. Fuair mé shock boss. Fuair tú shock? Bhuel, gheobhaidh tú ceann eile. Fan a Bhella. Rónán, inis di sin goidé a tharla. Sin anois ceann Luí na Gréine. Sea. An bhfuil, an bhfuil aithne mhaith anois a'd a Mhaggie ar, ar an dream ar fad a bhíonns ag aisteoireacht in éindí libh? Ó, tá aithne bhréa. Ar ndóigh clann amháin sibh, mar déarfá. Tá sé, tá sé, dream as an áit ach bheadh corr strainséara scaití isteach ann. Bhuel, níl mórán strainséirí ann. Hmm. Chor a bheith na Seán Mulligan sin an fear a bhí ar an urlár ar an lá. Ach cén ní a dhéanann sibh ansin é? Ar teach atá agaibh, ab ea? Teach den bhaile, ab ea, nó? Bhuel tá teach thiar ansin, tá na daoine a bhí ina gcónaí ann, tá siad thall i Meiriceá. Sea. Agus tá an teach folamh agus bíonn muid ansin corruair fosta. Tá sea. Ach bíonn muid ann cuid mhór tithe. Sea. Ar ndóigh braitheann sé ar fad ar cén cén sórt scene a bheas le déanamh agus rud. Braitheann sé, cinnte. Raibh tú i ngreim anois go go láidir i ngruaig an chailín sin a bhí ansin. Á, bhuel bhí oiread eagla orm go ngortóinn í agus bhí eh, pionna istigh ina gruag aici agus d'iarr sí orm greim a choinneáilt ar an phionna. Sea. Sa dóigh nach ngortóinn Nach ngortódh ar mhór í, so. Sea, dá mbeinn ag tarraingt a gruaige faraor. Sea, sea. An t-aisteoireacht a rinne tú, déarfaidh muid i Rann na Feirste nuair a bhí tú ag éirí aníos agus an t-aisteoireacht atá tú a dhéanamh anois, Níl cosúlacht ar bith acu lena chéile, is dóigh. Á, níl siad cosúil le chéile ar bith. Ní hé an saol céanna beag ná Ní hé. Ná ba ghnách linn a bheith cóirithe cosúil le seanbhean agus bratógaí a bheith orainn agus. Sea. Bhuel, níl fiacha ort sin a chur ort an luí na gréine ná na rudaí atá. Níl. Tá gá le anois. Sea, sea. Anois, tiocfaidh mé anois ag, ag, ag an gceann is deireanaí acu seo, FFC. Tugtar go leor ainmneacha ar an FFC, Mhaggie, nuair a bhíonn sibh imithe den teilifís agus rudaí den chineál sin, ach an ceann seo a bheas muid ag dul a 'spáint anois agus 'spáinfidh muid písín beag dhó ar ball. Bhí tú féin agus Ned ag dul ar laethantaí saoire, nach ea? Ó, bhí. Lanzarote. Bhí. Hé. Agus eh, a bhí ar fháinne tríomaigh an aisteoireacht uilig, an raibh tú Lanzarote riamh ar aon nós, an raibh? Ó, cha raibh mise ann ariamh. Ní raibh, ní raibh. Ná, ní shílim go raibh Ned ann ach oiread. Ach lig muid orainn go raibh muid ag gabháil agus. Sea. Hmm. Agus bhí, bhí an, bhí lán, lán na suitcase a'd go ghubáiste agus chuile shórt a dhul anonn. Ó, Dia ár sábháil. Bhí. Bhí trioblóid mhór againn ag déanamh réidh agus. Agus seachnain ar an trioblóid nuair a fuair siad na, na tablets a bhí agaibh. Fan anois go mbla, go, go bhfeicfidh muid blaiseadh dhó seo agus sibh dhá gceistniú go láidir anseo anois mar gheall ar na boscaí a bhí agaibh. This, this is juice. No, that's Colm Cille. Ah, so he is the Irish connection. Tá sé dearfa créata go bhfuil muid muinteartha do Cholm Cille. Ní shílim gur sin an rud atá i gceist aige. Maybe you explain this. Inis dó gur mo chuid cógaisí atá. They are her drugs. Ah, that is good. You come clean. Can we go now? You have case full with drugs and you plead, how you say, not guilty. He told you we know nothing. Ah, you know nothing. Man well. Man not well. Woman not well. She need all those drugs. The powder. You give the information. Créafog ghartán. Ah, so it's not the heroin. It is new. Gartán clé. Cré-fog. Language, senora. Can we go to our accommodation now? We have accommodation for you. Sin é scéal na ndrugaí, a Mhaggie. Sé. Sé. Bhuel, cuireadh na phríosúin ansin muid. Cuireadh. He. Agus. Fuair sibh spídiúlacht beag ansin? Ó, fuair muid. He. Bhí muid sa phríosún ar feadh cúpla uair. Bhí. Bhí muid rith oíche go maidin ann. Agus ansin ar maidin ligeadh saor muid ach cuireadh na bhaile muid. Sea, so ní, ní fhaca sibh mórán go Lanzarote. Ó, ní fhaca muid Lanzarote ar bith. Agus níor thug tú aon cheann de na boscaí beaga sin anuas go Conamara leat an, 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 an chúpla drug inniu. Á, níor, ní, char chaith mé an druga riamh. Níor chaith, bail ó Dhia ort, ná lige Dia go gcaithfeadh, agus is dóichí idir mhagadh is dáiríre nach bhfaca tú é ach an oiread iad a bhfaca. Ní fhacaidh. Ach deir siad liom go gcaitheann cuid mhór, fiú amháin go bhfuil na girseachaí á gcaitheamh anois. Tá siad fairsing anois. Ó, tá siad. Agus nach dona an rud é? Ó, sin rud is measa a tháinig. Bhí eolas ann, duine go leor, ach Dia ár sábháil, tá na drugs go dona. Tá, tá. Bhuel, fan linn anois agus déanfaidh muid píosa beag eile. Ní ghabhfaidh muid ag caint ar an aisteoireacht uilig anois sa gcéad phíosa eile. Ba mhaith linn tuilleadh beag a fháil amach fút féin agus an saol a chaith tú ó d'óige agus nuair a nuair a phós tú thall in Albain agus mar sin agus labhróidh muid air sin ar ball nuair a bheas muid ar ais san dara leath théis na bhfógraí seo ag caint le Maggie Barr as Gaoth Dobhair. Too late, Seattle boy. You should've left with that fat-ass wife of yours. Ní thagann ciall roimh aois agus iad cheithre bliana níos sine tá muintir One Tree Hill ag foghlaim gur mar a chuireas tú a bhaineas tú. Ach. Tá neart dúshláin fós fúthu. Agus i mBéal Feirste, níl siad ach ag tosaí amach. Is gasúr maith thú. Tá go thú féin. Ach an ndéanfaidh siad na botúin céanna? Agus ar Nip Tuck, a dhochtúir leighis thú féin. Ceachtanna sa saol, oíche Dé Luain, drámaíocht ar TG4. The SuperValu Price Promise. Lower prices on everyday items and great promotions. Like SuperValu quality Irish butcher style ham fillets, half price. SuperValu Easy Peeler Punnet, 1 kilo, half price. And half price savings on Banrock the Reserve wines. SuperValu. Real food, real people. He lifted up his arms. I'd never seen anything like it. To hear! I'll never forget the day I met him. Well, everyone sweats a bit. It's normal. I didn't think much of him. In fact, I couldn't stand being around him. And then he found the answer. Now, I really like him. Lynx Dry. It's more than a deodorant. It's an antiperspirant. You need a lot of energy to wake a whole town up. I can't let a cold or flu get me down. Panadol Max Strength Cold and Flu relieves the aches and fever fast. Panadol Max Strength Cold and Flu. It's my choice. Right now, bedwetting should be the last thing on your mind. New Dry Night Sleep Shorts keep your child feeling dry and confident, so you can both relax into a good night's sleep. Look for Dry Night's new sleep shorts and original pyjama pants for boys and girls. Dry Nights. Lighten the night. Tá na feirmeoirí beaga ag iarraidh a dtáirgí a dhíol ar mhargaí an domhain. B'fhearr leis na fórsaí cumhachtacha a smachtaíonns na margaí iad a choinneáil as an iomaíocht. Ach tá trádáil chóir sa bhfaisean anois. Céard é féin agus an bhfuil an saibhreas á roinnt go cóir? Fiosróidh Fíorscéal scéal an Chudáis, Déardaoin ag leathuair théis 10 ar TG4. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Maggie Barr as Gaoth Dobhair i nDún na nGall in éindí liom anseo anocht. Chuaigh tú anonn bail ó Dhia ort go hAlbain mar chuaigh go leor eile as Rann na Feirste an-óg. Céard a chuaigh tú a dhéanamh in Albain, a Mhaggie? Bhuel, chéad uair chuaigh mé anonn, chuaigh mé ag obair in otharlann. Ar Samaritan. Agus, á, bhí dúil bhreá agam ann, bhí scaifte daoine as Rann na Feirste, bhí siad ina gcónaí ansin fosta agus. Raibh gaolta leat féin thall in Albain romhat? Bhí, bhí deartháir domh thall. Sea, sea. Agus chuir sise scéala chugam, ar ndóigh bhí mé ag iarraidh a dhul fáil ar shiúl. Sea. Agus chuir sí scéala chugam go bhfuair sí obair domh ins an otharlann agus. An mbeadh go leor as an áit amas dhuit, Rann na Feirste, fir agus mná, an mbeidís ag obair ag na feilméaraí, ar na fataí thall ag an am sin? Ó, bheadh. Sea. Fiú amháin bheadh páistí ann. An mbeadh? Agus bheadh an t-athair agus an mháthair leofa na páistí anonn. Sea. Ag obair ag na préataí. Ach ní bean talún a bhí ionat, ab ea? Ní raibh tú ag iarraidh dhul ag obair ar an talamh? Ara ní raibh. Ara ní raibh dúil agam ann. Ní raibh. Bhí sé barraíocht cosúil le obair. Anois, inis dom beagáinín faoin saol in Albain anois. B'fhéidir an chéad uair a'd imithe as an mbaile agus áit nua í ar fad, Albain. Bhain tú. Bhain tú sodar as an saol, mar a deir siad, thall ann, dhul ag damhsachaí 's ag ceol 's ag pléaráca. Á, rachadh muid ag damhsaithe agus gcónaí thiofadh daoine as an bhaile. Fir agus mná as an bhaile, chasfaí duit iad ag na damhsaithe agus. Ní raibh aon uaigneas ort ann? Á, ní raibh, ní raibh. Agus is ann a casadh. Willie ort, fear a' tí. Ó, sé. An fear a phós tú. Bhí mé amuigh ag damhsa le fear as Ard Mhacha agus dúirt sé liom, bhfeiceann tú Willie Barr thíos ansin agus scaifte ban thart air. Ó, is mise chuala mise an t-ainm sin roimhe. Sea. Agus ba mhaith liom Willie Bear a chastáil domh. Sea. Agus nuair a bhí an damhsa thart chuaigh mé síos agus chuaigh mé a chaint leis. Ach ní raibh fhios agam an lá sin gurbh é sin an fear a bhí agam. Ní raibh. Agus cén áit é seo anois? An halla damhsa i nGlasgow, ab ea? Sé halla i nGlasgow. Níl fhios agat cén t-ainm a bhí air, an bhfuil fhios ar an halla? Bhuel, anois fan. Is cuma. Níl cuimhne agam cá ainm a bhí air. Sea, sea. Ach as, ab as Gaoth Dobhair do Willie, ní raibh aithne ar bith agaibh ar a chéile, nó raibh? Níor casadh domh riamh. Sa mbaile? Sa bhaile. Níor casadh. Ach sin dóigh ar chuala mé a ainm. He. Bhí sé ag dul le bean as Rann na Feirste. Agus is dóigh gur chuala mé iad ag caint air. Ach an chéad oíche anois a casadh ar a chéile sibh, an oíche sin ag an damhsa, ndeachaigh sibh in éineacht le chéile an oíche sin, ndeachaigh? Ó, ní dheachaigh. Ní dheachaigh. Dúirt, d'fhág sé sa bhaile muid, bhí veain aige. He. Agus ar ndóigh bhí sé iontach lách mar b'fhíor do féin agus d'fhág sé sa bhaile muid. Agus dúirt sé go dtiocfadh sé an oíche Mháirt na dhiaidh sin agus go dtabharfadh sé ag an damhsa muid. Ach, á, dar liom, ní thiocfadh sé níos mó. Sin a bhain mé dó. Ach tháinig sé ar scor ar bith agus chuaigh muid ag an damhsa agus sin an chéad uair ariamh a chuaigh mé amach leis. Agus stair an chuid eile nach ea? Ó, sé liom. An raibh sibh i bhfad ansin ag dul amach le chéile gur phós sibh? Ní raibh. Nach raibh? Ní raibh muid ach tuairim is ar sé mhí ag dul amach le chéile. Agus. Nach sibh a thit i ngrá le chéile bail ó Dhia oraibh? Ah, is dóiche gur thit. Ach níor mhaith liom sin a ráit leis. Agus ar thall ann a phós tú? Ó, thall a phós muid. Agus tháinig muid na bhaile an oíche sin. Pósadh ar... An oíche tháinig sibh abhaile an oíche phós tú? An oíche phós muid. Agus ní raibh, ní raibh bainis ná dhath mór ann ná ní raibh airgead ar bith againn. So, tá, is féidir leat a rá mar sin gur abhaile a tháinig tú ar mhí na meala, a Mhaggie? Sé. Fuair mé leitir as an bhaile agus. mo mháthair liom go raibh m'athair ag éalú agus tháinig mé na bhaile. Agus. Agus tá tú ar mhí na meala ó shoin? Tá mé ar mhí na meala. D'fhan tú sa mbaile? D'fhan mé sa bhaile. Anois, bíonn muid ag breathnú ort ar an teilifís. sna clárachaí seo agus an-spraoi againn agus chuile shórt agus thú féin breá gealgháireach i chuile cheann acu. Ach ní raibh an saol chomh héasca uilig uilig go léir ach i do shaol. Bhí, bhí babhta tinnis a'd. Ó bhí. Agus tá cuimhne agam ar lá, bhí, ba ghnách liom a dhul ag an dochtúir agus d'inis mé dó go raibh cnap anseo ar m'ucht agus bhuel dúirt sé caithfidh tú amharc fá dtaobh dó agus chuaigh mé amach agus chuaigh mé amach cúpla uair agus bhí an dochtúir iontach deas liom ach an lá seo chuaigh mé amach agus d'iarr sé orm suí síos agus dúirt sé ar mhaith leat cupa tae? Dar liom tá rud inteacht iontach fá dtaobh de seo ná ní gnách le dochtúir tae a ofráil duit agus dúirt mé nach raibh tae ar bith a dhíobháil orm. Ach bhuel, a deir sé, tá mé iontach buartha anois go gcaithfidh mé a inse duit go bhfuil ailse brollaigh ort. Dia dhuit. Á, bhuel, shíl mé gur thit an áit thart. orm. Tá. Agus d'éirigh mé i mo sheasamh agus mise, á bhuel, caithfidh go bhfuil ainm inteacht eile ná ní, níl ailse brollaigh ormsa. Agus. Níor chreid tú é? Níor chreid. Cha dtiocfadh liom creidbheáil go raibh, ná ní raibh mé tinn. Ná pian ná tada. Ní raibh go heibí orm ach go díreach go raibh an cnapán ansin. Agus b'éigean dhuit fanacht ansin nó tháinig tú abhaile an lá sin is dóigh ach b'éigean duit dhul le haghaidh obráid ansin. Tháinig mé na bhaile agus bhí, dúirt mé leis, dúirt sé tiocfaidh tú isteach Dé Máirt agus dúirt mise go dtiocfadh. Tháinig mé na bhaile agus fuair bean go díreach ag sa doras againn bás agus bhí mé ag amharc ar an tórramh ag teacht agus dar liom féin, sin anois mar bheas mo thórramh-sa. Ná shíl mé cinnte gur an bás a bhí i ndán dom agus ní thearn mé a dhath ach scairt a chur ar an otharlann agus a ráit leofa nach raibh mé ag gabháil. Nach raibh. Agus chuaigh mé siar ag an doctor ansin agus d'inis mé dó goidé a rinne mé. Agus á bhuel dúirt sé rinne tú iontach iontach contráilte. Ná tá cnapán ansin agus caithfidh sé theacht amach. Agus chuir seisean scéal ansin acu agus. Agus fuair tú an obráid déanta ansin? Fuair. Fuair. Buíochas le Dia tá chuile shórt ag imeacht iontach anois dhuit. Tá sin 9 mbliana. 9 mbliana. Sea. Agus thoisigh na drámaí ansin agus thoisigh achan rud agus. Arb iad atá ag cur fad ar do shaol a deireanns tú? Bhuel déarfainn go b'é. Sea. Tháinig Seán, Seán McGinley, agus dúirt sé an nglacfainn páirt insa dráma. Sea. Bhuel ní raibh mé rómhaith insa am sin. Sea. Agus dúirt mé go nglacfainn. Dar liom, sin bás atá i ndán domh ar scor ar bith. Tá sé go maith agam a ghabháil ann. Agus as sin suas, rinne mé dearmad dó. Rinne. Rinne. Agus. Bhuel, sin an chaoi, sin an chaoi is fearr é, dearmad a dhéanamh ar na rudaí is measa i saol an duine agus coinneáil leis an saol mar, mar atá agus tá tú ag déanamh go maith, bail ó Dhia ort agus tá muid an-bhuíoch dhuit faoi theacht as Dún na nGall go Conamara inniu a labhairt linn. Go bhfága Dia an tsláinte agat a Mhaggie. Ó, go raibh maith agat. Fáilte. Agus go raibh maith agaibhse freisin, bail ó Dhia oraibh. Beidh muid libh arís an tseachtain seo chugainn le clár eile. Idir an dá linn, coinnígí féin ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile ar domhan, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Fanaigí inár dteannta anseo ar TG4, Homes Under the Hammer ag teacht i ndiaidh.